Устудьуоннар этэрээттэрэ тэриллиэҕиттэн дойду үрдүгэр ыытыллар улахан тутууларга үлэттэн толлубат дьулуурдаах ыччат үлэлээн-хамсаан кэллэ. Кинилэр үлэлэрин түмсүүлэрин сыаналаан икки сыллааҕыта Владимир Путин уурааҕа тахсыбыта. Ол курдук олунньу 17 күнэ Россиятааҕы студионнар этэрээттэрин күнүнэн биллэриллибитэ. Бүгүн дойду үрдүнэн ырыа аргыстаах, түмсүүлээх, тулуурдаах устудьуоннар үөрүүлээх күннэрэ. Күн айы саҥа дик олохтон сүргэ көтөҕүллэр үөрэххэ күнтэн салыбакка күүстэхтик олоҕу таптыахха. Саха сирэ бу тэрээһиннэртэн туора турбат. Ол курдук үс күн устата университет, тыа хаһаайыстыбатын академиятын уонна орто анал профессиональнай үөрэхтэр устудьуоннара араас тэрээһиннэргэ көрүстүлэр. Устудьуоннар этэрээттэригэр киирбит киһи бастаан байыас аатын сүгэр, онтон салгыы өскөтө дьону түмэр, салайар дьоҕурдаах буоллаҕына, хамыһаарга, хамандыырга тиийэ үүнүөн сөп. Оччотугар маннык анал таҥастанар. Бу значоктара булана мин икки сыл Всероссийскай слеттарга сылдьаммын атын куорат оҕолорун кытта атыстаспытым. Бэйэм булана бу бэйэм значоктарбын бэлсэбин, уонна кинилэртэн кинилэри кытта атыстаспытым. Бары оннук диэн да? Аха, ити традиция курдук. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын этэрээттэрин хамандыырдарын, хамыһаардарын уонна бэтэрээннэри проректор Надежда Зайкова эҕэрдэлээтэ. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэргэ ректор аатыттан махтал суругу туттарда. Онтон урут устудьуоннар этэрээттэригэр үлэлээн ааспыт бэтэрээннэр Трудовая Якутия диэн каартаҕа ханна үлэлээбиттэрин бэлиэтээтилэр. Манна көрдөххө, устудьуон аймах тиийбэтэх сирэ бэрт аҕыйах эбит. Биири эрэ уурабын да. Хаамай, хаамай үрүн диэки. Ол кытын өссө. Ты давай, чё, манна Покровская Устудьон доҕорум, эйигин сөҕөбүн, үөрэххиттэн быыс булан, диэн ырыаҕа ылланарын курдук, бириэмэлэрин аттары үөрэммит, үлэни сатыыр, дьону кытта бииргэ үлэлиир дьоҕурдаах уонна чөл олохтоох ыччаттар этэрээккэ кэлэллэр. Бэйэбэр сайдарбар, дьону кытта кэпсэтэрбэр иҥин элбэҕи биэрдэ диэххэ. Элбэххэ үөрэттэ. Уже туох олох оскуолатын ааспыт курдук сананным бэйэбин. Дьиҥэр бастаан үлэлиим иннинэ туох сайыҥҥы өттүгэр бириэмэ элбэх буолла каникулгар онно үлэни үлэлиэххэ наада диэн санаа киирбитэ. Хаччы наада диэбит курдук. Онтон такуйдаан бараммын стройтрекке киирэр санаммытым. Биһиги республикабытыгар устудьуоннар этэрээттэрэ 1968 сыллаахха тэриллибит Саха государственнай университетын комсомольскай тэрилтэтин сэкэрэтээрэ Алексей Томпосов саҕалаабыт киһинэн буолар. Онтон аан бастакы хамандыыр Николай Назаров. Барыта биэс этэрээккэ 206 киһи киирбит. Дьэ итинтэн саҕаламмыт үтүө хамсааһын күн бүгүн 3000 курдук устудьуону хабар. Оҕо эрдэҕиттэн үлэлии үөрэммит ыччат түмсэр буолан, устудьуоннар этэрээттэрэ бэрт тэтимнээхтик сайдыбыт. Онтон оччотооҕу устудьуоннар билиҥҥи ыччаттан туох эмэ уратылаахтар дуо? Улаатына суох. Олох кулун курдук наһаа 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 туохтар наһаа көхтөөхтөр уонна дьулурдаахтар уонна бэрээдэктээхтэр. Ол иһин мин оркуттан олох ровно биһи курдуктар. Өттө биһи оҕолорбут биһи сиэннэрбит сылдьар буоллахтар. Ол иһин, ол иһин. Киһини туох киэргэтэрий? Улуу суруйааччы Суорун Омоллоон эппитин курдук, үлэ киһини киһи гынар, үлэ киһини киэргэтэр. Онтон устудьуон аймах маннык этэрээттэр нөҥүө үлэҕэ иитиллэн, үгүс доҕордонон, олоҕор сүрүн тирэҕин оҥостор. Саха сирин студенческай отрядтарыгар уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бу үөрүүлээх күн эдэр ыччаты билиһиннэрэбит. Ол курдук Кэскилээнэ Романова Дьокуускайдааты хаһаайыстыбатын академиятын штабын командира, Алексей Амосов Фортанал профессиональный үөрэх штабын командира уонна Александра Антоева педагогическай этэрээт бэрэссэдээтэлэ. Үтүө сарсыарданнан. Эһигини бүгүн дьэ устудьуоннар этэрээттэрин күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Онон дьэ бу күҥҥэ анаан туох тэрээһиннэр ыытыллаллар? Бу күнү биһи үс күнү бэлиэтээтибит. Аха бу 15-ка 16-ка спартакиада ыыппыппыт, араас көстүүлэр булбуттара министерстволар кытта. Онно бүгүн бу бүтэһик түмүктүүр тэрээһиммит буолуохтаах. Үс чаастан Модуҥҥа. Дьэ бу тэрээһиҥҥэ туох буоларый? Бастатан туран бу биһиги үрдээҕин убаастыыр бэтэрээннэрбит кэлиэхтээхтэр, күннэтэ биһитини өйүүллэр, бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр, тону правительство туохтара кыттыылаахтылар эмиэ кэлиэхтэрэ, кэлэннэн то биһиэхэ эҕэрдэ тылларын этиэхтэрин таһынан то бу өр сылларга студенческай отрядтарга үлэлээбит, билиҥҥээҥҥэ диэри баар биһиги ыччаттарбыт лидердэрэ кэлэннэр эмиэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тириэрдиэхтээхтэр. Ону таһынан хаама улахан тэрээһиммит диэн бу быйылгы тэрээһиннэрбит түмүктэрэ биһиэхэ Дьэ памятник тутуутугар улахан күүс-көмө буолуохтаах. Ол иһин онно дьэ кэлтиннэр, кэлэннэр бэйэлэрин кыттыыларын ылыахтаахтар. Туох памятнига ханна тутуллуохтааҕый? Бу памятник боллар 66 Студенческий туха городокка хайыхтаах тутуллуохтаах бу 66 общежитие иннигэр. Үрдээх памятник болар. Аха, үрдээх элбэх күүс күүс онно уурулунна ол памятникка. Туох турары буолары онно? Бу манна бу памятникка үс туох тура. Үс командир диэх хаһар. Педагогический отрядтар, строительный отрядтар, уонна сельскохозяйственный отрядтар. Бу үрдээх улахан толталаах диэбит курдук. Олус үчүгэй эбит. Холобура ити үс туох бэйэлэрэ мээнэҕэ талыллыбатахтара биһиэхэ сүрүннүүр хаама улахан хайысхаларбыт ити сельскохозяйственный буолаллар, уонна строительный, уонна педагогический. Ол памятникпытын буоллар бу всероссийский слет болохтаах октябрьга одна бу арыйыахтаахпыт. Открытиета онно болар. Открытиета онно болар. Ата кэскилээне же бу эне бу этэрээккэ сылдьар хайда эниэхэ туу биэрэрин? Миэхэ бу олох улахан честь курдук. Бу бэһэс сылбын үлэлиибин. Ону бу Ягысхаҕа үрдэтинэ кэлбитим орто үөрэх кэнниттэн. Онно кэлэммин бу командирынан талынным штабка. Уонна быйыл хаҥа үллээн көрдөрүөм. Уонна өссө сүрдүк үлэлиэхпит диэмин этиэм. Билигиҥҥи кэмҥэ дьэ устудьуоннар этэрээттэригэр туох үлэ бара турар бу холобур кыһын туох гынаҕыт? Кыһын бу араас мероприятиялары ыытабыт. Үксүн били эппиккэ туох диэн эппин Били хаҥа оҕолор маннык ыҥыраккын диэбиккит биһи хайыскабыт бэйбитин көрдөрөр хайыыр гына. Бэҕэтигэр дьону угуйар Дьону угуйар гына. Ол мероприятияларбыт үксүн тохтора барда онна уонна эппиккэ да били көлүөнэлэр кытта көрсүһүү Кырдьаҕастарга баран көмөлөһүү. Араас субботниктар. Биһиэхэ педотрядтарга холобура бу кыһыннары оскуолаларга төлөлүүбүт, араас улахан тэрээһиннэри ыытабыт. Оҕо бии сомохон сааһын иһинэн дьулуур иһинэн бу оскуолаларга тиийэн көмөлөһөбүт баһаатайдар быһыытынан, баспаатталар быһыытынан, бу иитээччи иитээччилэр оскуола иитээччилэригэр бу биир команда буоларга бэйэлэрэ оскуоланы бүтэрэн бараннар, үөрэххэ киирэн бараннар, куоракка кэлэн бараннар бэйэбит этэрээттэрбитигэр киирэллэр, онон үчүгэй сүрдээх инник преемственность бары үчүгэй баҕайы. Ото оҕолору хайдах талаҕат итиннэ? Баҕалаах ким барыта киирэр дуу, туора конкурс Баҕалаахтар барыларын ылаһатыбыт. Бу улахан конкурс командирдарга уонна комиссардарга болар. Онтон бу байыстар буллаан отрядтан талаллар, ону кинилэр уже командир уонна комиссар талар диэн. Отряд ким талар. Ото дьэ бу Саха сирин таһыгар үлэлии барарга да, онно туох конкурсаах. Олор бу эн таҥаһың хадары күөх Бу мин холобура китинчэ уон сылга бу билиҥҥи эдэр ыччат уонна дьиэ кэргэн министерствотын иһинэн бара сылдьыбытым. Бу Аҕа дойду сэриитин кыайыытыгар аналлаах биэс сылга биирдэ буолар отряд бар, Всероссийскай. Ол отряд иһинэн бу Саха сириттэн биһиги түөрт оҕо буолан барбыппыт. Барнаул куоракка Алтайскай крайга ол штабы кытта, биһи Алтайскай штабы кытта сүбаат үлэлиибит. Ону таһынан отрядтары бу биһиги эмиэ атын дойдуга ыыта сатыыбыт. Сочига билэрги курдук элбэх оҕо сынньалаҥ кииннэрэ бааллар. Онно Орленокка даҕаны сменаҕа, ону таһынан Калмыкияҕа сүмэрдээһин ааһар аха улахан бу этэргэ диэн ничего тэххэ кастинг аһаллар. Үчүгэй көрдөрүүлээх буолуохтаахтар туһунан нууччалыы тыллара мүчү буолуохтаах. Севатта эһигини өссө төгүл бу устудьуоннар этэрээттэрин күнүн эҕэрдэлиибит, үлэҕит хамнаскыт өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит.